Ahabw'amaani g'abantu. Hamwe ahabw'okuba ebikozirwe abantu beekwatiiremu nangwa baatamu n'empiiha, baatamu obwire. Abantu aba boona abaasiiba aha baatuha obwire bwabo bwingi abu twamaakinga nabo okwetooroora tawuni. Nitubasiima. Etawuni yoona waaba nooreeba nibateera omu ngaro bashemereirwe. Mbwenu ekyo nikyo turikwenda ngu kigumeho, titurikwenda ngu obuzaare obwo bucwekye. Atyo nikwo kuhamya ekigyendererwa ky'okujaguza ekiro eki buri mwaka. Bamanye ebi twarabiremu, bamanye ei twarugire kandi tukarugayo tuta. Amahe ag'enyima gakaba gatwaza gata, aga agariho nigatwaza gata? Mbwenu ekiturekireho kikatunywanisa n'abu tuzairwe nabo baanayinki? Nikyo turikwenda ngu engiri egi egumeho. Buri omwe agume naamanya obwiho bwaitu bw'okuguma twine akakwate ka haihi n'abantu ba butoosha katafwa ahabw'okuba akazaaro ako kaacweka, amahe nigakumbagara kandi eihanga niritabanguka. Omuringo nigwo gumwe, Ambrose Mwesigye Amanyire ori rdc wa disiturikiti ya Kanungu ayanangiriize abanya-Uganda okukira munonga abeebembezi b'ebyaro Kuguma nibashagika amahe omuri buri kimwe. Kandi ninshaba ngu omusirikare weena ahu ari omu kyaro okwo ku araije yaaba aine eki arikwenda oba naayenda kumuteeraho omukono abaruha, naayenda kugura ekibanja nainga naayenda kuza omu nshonga z'okugira amaka, yaaba aine eki arikwenda kukora kyona ekirikwetaagisa obuhwezi bw'omuntu wa butoosha civilian, tubayambe munonga ahabw'okuba obwire obu barikumara barikurwanirira eihanga eri ni bwingi munonga. Ni bakye. Kwonka nibakora omurimo gw'abantu baingi. Ebyo bikiri aho, Inginiya Arinaitwe Sam Kajojo ori Chairperson w'entebe ya kataano ahabwa disiturikiti ya Kanungu asiimire amahe g'eihanga ahabw'okurinda ensharo z'eihanga obutoosha. Turaguma twine okwerarikirira kuhango of course ahabwa pressure y'entaro ezitukuba tukureseera oku kwonka omugyenyi waitu mukuru iwe n'amahe gaawe aga agu orikukamandinga ahabwa region yaitu mugumire mutuhaire amaani ahabw'okumanya ngu nitumanya ngu muriyo kandi mukwitse nimucunga kurungi boda yaitu. Mbwenu naanye ninshaba ngu twongyere tubateerere omu ngaro n'abaserukare baitu. Buri biro mukaaga by'okwezi kwa kabiri, amahe g'eihanga nigajaguza ekiro kya Tarehe Sita obu barikwijuka obu NRA etandika orutaro orw'okucungura eihanga. N'obu emikoro emikuru ebaire eri omu disiturikiti ya Bugiri, enkambi ya Second Division etebeekaniise emikoro yaayo omuri bataliyoni ya bishatu mushanju erikushangwa Mburamuzi omuri Kihihi omuri disiturikiti ya.